Kuv mas tus peb. Laus dua, plaub hau tsawg dua. Ces tam sim no mas yuav tau pheej koj pas las mis vim rau tias koj yog niam yog txiv. Ces thiab txawm li cas los ua li tias tam sim no xeem khoom lawv nco hnav koj dua na. Mas ua li hais koj zaj puas tag na? Koj zaj puas tag mas wb xav kawm ib lwm dua. Hais ib lo lus Amelikas tias review dua. Review. Can you review? Yeah, kuv mas kuv Amelikas los kuv paub Amelikas, nej paub tas Askiv nej paub. Nyob puag nrad, nyob puag nrad ib pom. Kom es kuv ntaus koj kiag tam sim no, koj hais, koj mus ua plaub kuv tsis laib kiag thiab na, thov kuv ntaus koj kiag tam sim no. Tam sim no, tam sim no tas. Qhov yog ntaus ces tau npias xwb yog. Koj muab xeem yaj xwb mas, koj muab xeem yaj xwb mas thov. Xeem yaj ces nyob hav tuaj Indonesia li mas thov. Tuaj Indonesia, tuaj Indonesia. Yog lawv paub kuv los yog lawv nyoog koj na dab laug? Yog lawv paub peb xeem yaj los yog peb sawv daws nyoog koj na? Muaj ib tug hu xeem yaj. Paub xeem yaj, lawv paub xeem yaj. Muaj ib tug hu xeem yaj, muaj ib tug hu xeem yaj no, lawv paub xeem yaj ko no kuv txhob paub rau kos xwb. Thov tub hov kuv hais, kuv hais txhob paub rau kos xwb, yog puas paub xeem yaj xwb. Yog tsis paub no ces tus lawv yog paub ces kuv hais ces yog tsum yuav ntawd xwb mas thov. Ces koj haus koj qhov lawm tsis kiag koj. Xeem yaj yog txiv os, yog tub thiab. Ces kom kuv tsis paub tsis paub, yog paub xeem yaj xwb mas thov. Dab laug, kuv nyob hnav koj ib lo lus puas tas tias peb haus txhij hnav txhij tab sis peb noj tsis tau txhua. Noj tsis tau txhua li cas Hmoob Yaj qas plaws li plaws thov. Ntshe puas lawv thiaj ua tau sib niam sib txiv os. Hais tau lawm. Hais koj txoj puas tas? Pib ntawm hauv paus yog vim cas yuav tuag hais txoj ntawd. Txoj hli npias, hli npias, hli npias kom tshab thov. Tej hli tias tau txiav na, txhob tawm. Hli yog laib txiav na, tsis tau txiav na. Hli koj mam txiav tawm kuv hais lus. Xuas ruam ruam li saum ntses thiab mas. Npias yub lub mas. Pheej saum ntses thiab mas, txhob ruam ruam mas, txhob ruam ntxaws mas. Ntses ib nrab kua ntses tsis neej tsis haus thiab mas thov. Kom tus koj pom tsis muab tus ub tub tawm thiab na, tawm lawm. Hnub no kuv zoo siab ntsib uas Xyooj Kos ntsib uas tub Yeeb, Yeeb no lawv, Yeeb Yaj Nas Puag no ces kuv mus txog twb lawv kuv tias nyias puas yog paub, Yeeb, Yeeb ub Yeeb no los tsis paub yog lawv puab Yeeb Zoo Nraug. Thov kuv xa pas caj ces tsis lawv paub Yeeb Zoo Nraug xwb, lawv paub Yeeb Zoo Nraug xwb. Kuv txoj nkauj ntawm thiab kuv yuav coj los xoo xeem rau peb lub khov kua, mas theem hais tias khuam phim ntawd leej twg muaj tab sis mas yuav tsum koj pub lub khov kua no mus tab sis nyab neb yog MV thiab mas thov. Kuv hais no mas koj puas tau phob? Thiab koj puas phob thiab? Koj dab laug xwb mas, nws tsis hais tias tsis phob, tab sis kuv lub neej nim no ces cia li los ua pej xeem, cia li los ua neeg uas laus lawm na. Ces hais txog txoj kev tu yus tus kheej, hais txog txoj kev paub xeem khoom no ces zoo nkaus li cia li ua ib tug neeg uas tsis muaj dab tsi lawm. Tab sis mas tsis ua cas, nyob ntawm koj dab laug, vim rau qhov txawm li cas los kuv yeej yog me tub me nyuam yus lawm. Ces koj yuav mus xa nyob tim do no los kuv pab tib xij tsis tau koj. Koj yuav tias ua qhov no tub na no los yuav ua cas na? Ua li uas tshuav qau tub lus ib yam kuv muab rau koj nws mob saum no peb lub tam sim no na. Muab koj los tso kuv txoj nkauj peb mloog yog mloog tas pas tas los, mloog tas lawm. Txoj nkauj tias sib tau tsim nyog qhov wb yuav sib tso na. Ua yog neb twb mloog na, maj kwv txog koj zaj nkauj ko mas khaj khaib khw li tias peb cov txiv neej peb ua txhaum ntau dua, ces peb pheej lab nroo kom lawv cov poj niam lawv zam txim peb. Yog, kuv muaj tau kuv cov muam mus yug tau cov me nyuam ntse lam kuv tias, cov muam mus yug tau cov me nyuam ntse mus no tod. Yus twb coj hluas nkauj mus noj mov tom hab has, yog twb caij yus twb ua dab tsi coj caij tsheb nrog yus ntag, tab sis poj niam hais los tias kuv tseem yog cov tham mab das xwb, zam txim mas no thiab. Tab sis nws kuv npe ncig thiab yeej ntawd, peb cov txiv neej mas ua li kuv kheev hais rau nyab los yog yuav hais tiag ces peb yeej ib nyuag muaj plhus zog. Tab sis mas kuv kheev ua no ua yawg txiv laus Paj Kos hais lo lus na, ua tib neeg no mas yus yog ib tug txiv neej, yus yog ib tug txiv neej yog hais tias yus tsis txawj haus dej haus cawv, yus tsis txawj tham hluas nkauj ces koj ua nom tsis tau thiab koj ua tsis tau lag tau luam, thiab koj tsis yog ib tug neeg uas hais ncaj kiag tias mus tau xeem khum no na. Tab sis kev haus dej haus cawv yog ua cas, kev tham hluas nkauj yuav tham cas no mas nyob ntawm koj vas tus xwb. Tab sis qhov nij nyam ntawm kuv mas nws zoo no kwv kos na, na na khuav mas kuv tsis paub hais, tab sis mas kuv thwm tau hais tias dej cawv thiab hluas nkauj no pem leej tham mab das tham mab das rau peb txiv neej. Tab sis leej twg los niam hlob niam yau thov txim tus kheej na, los rau peb xab maim no kiag lawm no ces zoo nkaus li qhab khw tias yus xav qhov meej nyaj no na. Ho yog hais tias mus tom tej nrog phooj nrog ywg sib caum sib thab sib tso dag xwb mas, ua li kuv tab dag rau poj niam me nyuam khaub cai thiab na. Kuv muaj yawg phooj ywg yog lub aib lawm, yawg hais, yawg mas yawg pheej hais rau kuv poj niam tias, Ab, niam Dab Yeeb, txhob kav kav yus tus txiv thiab, yus yuav tsum cia lawv tawm thiab mas, es lawv thiaj muaj lag muaj luam, lawv muaj phooj muaj ywg ces lawv thiaj muaj lag muaj luam mas. Es kav tag npaum niaj hnub nrog koj kuam ko taw npua xwb yuav ua cas muaj lag muaj luam tsi no. Phooj ywg, nws yeej yog li ntawd. Tsis dab laug, thiab mas koj zaj ua dab tsi ne? Koj zaj hu tej laus ua dab tsi los koom yus ua dab tsi lub xyoo tshiab lawm. Puas muaj no na? Koj yog lo lus wb xav muag. Peb meej qhov no kuv mam hais, kuv yog kuv thaij tod. Peb meej qhov no, meej qhov no. Cov no yog tshuaj los ua cas koj tsau tab sis na? Mas qhov no plaub paj lub li thiab no. Meej qhov no kuv mam hais, kuv qhia nej me nyuam nej laig dab kuv qhia nej. Ntsia pem no thiab na. Ntsia pem. Mus na. Koj tau hais ntsia pem. Ntsia pem lub cau pem. Kuv tsis tau ntsia kuv. Xum mus tias hnub no koj ua tau qoob tau loo siav na, mus lej tshiab los yog hais tias ua pob kws tshiab mas na yom, ces koj yuav tsum hu koj niam koj txiv los noj na yom. Kuv hais kuv kiag xwb, yuav tsum hu niam txiv no ces yus hais li no na. Xum mus tias lub rooj yom, lub rooj yom. Ces koj tsum tau xab lawm, niam no, pab mas no yom, khw cov thiab mas. Niam no, xyoo los tas xyoo siab tawm tuam, ua tau qoob tau loo siab ywj huv neb ob tug laus los nrog nom nrog haus. Pab mas no yom. Nom nqaij yuav qaij diab haus cov yuav qaij khob. Pab mas no yom. Khw cov thiab mas lawm. Tsis tau khw ces koj hais thiab. Tsis khw ces koj hais thiab. Ua neb ob tug laus los nrog nom nrog haus. Nom ces yuav nom nti mob, haus ces yuav haus nti ntsaj. Thaiv ces kaub ntim ces ntoos, thaiv niab taus ntim niab txuas, yuav thaiv voj hmab ntim voj luas, thaiv luas ncauj ntim luas nplaim, thaiv npum tes ntes nyas, hleb raws tes ntaus toj nraum pem os, pab pab no ntag. Yog kuv tsis nce kuv tsis kav txoj kws cov tij no los txhiab lawm ntag. Peb tsev Hmoob puas los txhiab yog ib qho yog lawv moj rau kuv. Nej ua niam ua txiv no noj no haus, noj ces yuav noj pob hwj, haus ces yuav haus pob ywm, pab mas no. Qhov no peb nyob nraum zoov tsis kauj, tsis kauj, tsis kauj thiab. Hais mus no xwb ces hais tshaj qhov lawv hu neeg ruam, yog hais mus no xwb ces meej xwb mas kuv meej os. Tab sis cov niag uas tsis muaj tub muaj ki nrog ntawd ne, nyob pem Loov Xas muaj, nyob pem Loov Xas muaj kuv es koj niam kuv mus xyoo. Kuv tuaj hu Winner, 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 Meskas, Winner. Winner, Winner, tus neeg tauj xub, tus neeg tauj xub koj tas li. Lawv hu tus yeej, tus yeej, kuv tus neeg yeej no, tus kawg swb lawm ntawd. Winner, W, W I N N E, Winner, kuv tus neeg, kuv tis lub npe ntawd, yog ncaws kuv heev tag npaum ntawd a. Koj nkag tom yawg tsev, koj tsis qaug ces yawg tsis pub koj tawm yawg tsev lub loog los na. Yog na, koj nkaug tom yawg tsev ces yawg ces Moob Xais na. Thaum koj, thaum koj yog khib nyiab, thaum koj yog khib nyiab, tab sis leej twg nkag tom yawg tsev ces yuav tsum xa tim hoob maum xwb thiaj. Koj yog kuv cov lub ntaub xwb, tab sis thiaj rau kuv mas, kuv cov lub ntaub xwb yog. Kuv cov lub ntaub xwb, khib nyiab xwm xwm xwb. Lub puas tau tau tiag lawm? Lub peb ho puas tau tau tiag lawm? Kuv wb cov meej tas tsuav nkawd xwb. Ces meej xwb, meb tes viv ncaus yug kiag los kuv ntaus tau os, yog ua es los thav. Viv ncaus yug. Yawg niam thiab kuv niam no ces nim no yog ua tus txiv hlob thiab tus txiv ntxawm, ob tug me nyuam. Peb viv ncaus yug kiag los kuv ntaus tau, yog ua tsis haum kuv siab tag. Mas thiab kwv yees, tub yees tsis hab li. Cas kuv yuav xav xum luaj. Nim no yog viv ncaus yug no koj muaj tub yeeb, yog li cas tiag? Yawg niam yog kuv tus muam. Tus muam kiag. Tab sis yawg no niam yog tij thiab kwv yug ne, kuv niam thiab uas yawg txiv na. Qhov wb hais no tsis kawg tom Hmoob Yaj, tsis kawg tom Hmoob Yaj. Qhov wb hais no mas yawg niam thiab kuv niam yog viv ncaus. Mus kiag, koj piav tab, koj piav, kuv piav ntau tsam kuv vawj. Yawg txiv thiab koj niam nus muag. Yawg txiv thiab koj niam yug muag. Kuv niam thiab yawg mas yog nus muag. Yog yawg txiv yog ua dab tsi kuv niam yog txiv ntxawm lawm. Kuv thiaj tau hu yawg dab laug no. Vam li muas tus plaub ncaj lawm. Vam li muas ces thiab xab pam peb xwb, vam li muas liam tus plaub ncaj tshaj plaws kuv txiv los thov. Kuv txiv, kuv thiaj hais rau koj tias dab Tsuas Muas no mas kuv hu tsis tau yawg hais tias Tsuas Muas xwm xwm. Lwm tus yuav hu cas los hu tab sis mas kuv hu yawg ua dab laug lawm. Qhov no thov. Txhob nug xwb, nug ces tib co xwb. Kuv yog xib hwb no mas yog niam thiab kuv niam yog viv ncaus. Tab mam ntawd mas koj niam txiv yog txhiaj zeb ne. Txhia zeb no wb kawm ntawv ke nyob pem Looj Ceeb os, kuv hais rau koj txhob. Txawj Lauj, txawm li cas los koj pheej txawj zaj ub zaj no los vim rau qhov tias koj yeej ua neeg los ob peb tiam ne yom. Nyab koj tsis zoo, yawg Siv Yis nyob hauv na, yawg muab yawg lub plhu. Nej puas paub tias kuv tus neeg pes tsawg xyoo? Hauv YouTube no koj pom yawg Siv Yis hauv, koj pom. Peb pais tasสถานการณ์ peb pais tasสถานการณ์ pais tas อารมณ์ na. Ua tub ua, yawg niam kuv niam yog viv ncaus xwb mas tod. Seb yawg puas paub, seb kawm ntawv koj ke thaum ub xwb. Kawm ntawv ke xwb, los kaij kuv. Yawg niam thiab koj niam yog viv ncaus, tab sis yog yawm txiv thiab koj kawm ntawv ke. Kawm ntawv ke xwb, kaij kuv xwb tod. Nce npaum no twb yeej tau lawm, nce npaum no yeej lawm. Yog ua txhaum koj dab tsi ua cas koj yuav rov qab yug los ua yawg luj yawg lam, koj yuav muab yawg caij caj dab lawm na. Hais ua hais los, hais ua hais los, ua los ua tias koj niam txiv yog Txhiaj Zeb los? Koj mas koj le. Cov nyob pov, cas ntawm koj, yog dab laug. Dab laug. Cov nyob pov niam koj hu cas? Yog niam. Kuv tsis tau nug koj. Kuv ntaus neeg tas sim no tas tod. Kuv ntaus neeg tas sim no tab sis raug nyiaj mus ya kuv mam mus them na. Peb hu ua niam tais no. Niam tais dab tsi? Niam tais ua dab tsi? Yog niam lub npe hu cas no?